Esia nye hadzidzi wɔna si dzo da ŋkɔ ɖo be Nugbegbe le ŋutasesẽwɔwɔ le srɔ̃ɖeƒe ŋuti. Ŋutsu nalɔ̃ srɔ̃a nyɔnu abe eya ŋutɔ ɖokui ene, eye nyɔnua nabu srɔ̃a ŋutsu. Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta atɔ̃ kpukpui blaetɔ̃-vɔ-etɔ̃. Esia enye dziƒo ƒe nuɖoanyi aɖe, evɔ egbe ƒe ŋkekeawo me la, srɔ̃ɖeƒewo le dzo lém. Futɔa na be tsakatsaka ge ɖe srɔ̃ɖeƒewo, eye wòle esiawo katã wɔm le afi si wòdi. Ele didim be yeawɔ yeƒe avu mamlɔetɔwo agblẽ srɔ̃ƒewo siwo Mawu ŋutɔ ɖo anyi. Ele be aʋakɔ aɖe natsi tsitre. Nya sia nye nya gã. Le esia ta Togo ƒe mawunyahadzlawo se egɔme eye wotso be yewoawɔ dɔ hena ƒome ƒe dzidzedze. Mina mía katã míatso eye míaxe mɔ na ŋutasẽnu ƒe nɔnɔme ɖe sia ɖe le ƒomewo me. To hadzidzi wɔna sia si akɔ to dzi na amewo, miva ke ɖe nu gbegblẽ sia ŋuti miaho aʋa ɖe eŋuti le keke ƒe dzɔtsoƒe, ɣleti enyilia ƒe ŋkeke adrelia sia tso ŋdɔ ga eve le Agora Senghor le Lome. Mawu ƒe ame ŋkutawo. Dukɔa ƒe ame ŋkutawo kpakple habɔbɔ nɔɖokuisiwo, ame siwo nya nu ku ɖe srɔ̃ƒe ƒe nyawo ŋuti, woakpɔ gome le eme le numama kple ame nɔewo ƒe ɣeyiɣi tɔxɛ aɖe me, nyaxɔɖakɔ gbedodoɖawo, hadzidziwo kpakple nu bubuwo, nu sia nu si woade tome ale be ɖɔɖɔɖo nage ɖe srɔ̃ƒe siwo le kuxi me la me. Miwɔ tiatia nyuitɔ ne miedi be yewo tɔ nato vovo. Mina mia katã míado go nyitsɔ Kwasiɖagbe, ɣleti enyilia ƒe ŋkeke adrelia, tso ŋdɔ ga eve le Agora Senghor, dze ŋgɔ Saint Joe. Kpɔ mɔɖoɖoa nye kotoku ve, nàlé teƒe tɔxɛ da ɖe anyi kple kotoku atɔ̃ le nɔmba sia dzi, 90 28 65 09 alo 97 17 28 73. Aƒetɔ si dze nane gɔme xoxo la nana be nu yeyewo nava eme le miaƒe agbewo me. Esia nye wɔna si hadzila ƒoƒuwo katã le Togo le USET me de tome.